पाउचेद युमफम मरुब पाउ खराब दे तौजरी विशाल मेगा मार्ट टूदा मीना चिकना चाइना बंगमद्रे एसओबी फोंग थोगाई बग चप मानरे मणिपुर कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मीगी मसिंग नोंमा नोंमागी हेंगलकपदा नतना लैचत असिन नाबदगी सिबा मीगी मसिंगसु हेंगलकलिबा चैरक असिदा मणिपुर की तोंगान तोंगान मफमदा एसओबी थोगाइना थबक चथरकबा मणिपुर सरकार की मरी लेनबा अथॉरिटी तुमिन येंगदुना लैथोक्तुना लैरे मसिगी खुदम आइबा मणिपुर की तोंगान तोंगान मफम अनिदा हांगदुना लैरिबा विशाल मेगा मार्ट अनिदा मीना चिकना चाइनाबा ngamdana tinduna pot yonfam oiriba asini पाउसे असिना हक्थेंगना उनाबदा इम्फाल वेस्ट की मनुंगदा सिंगमैरोंगदा अमरि सिंगजामै पुलिस स्टेशन की मनिंग थंगबा कगवा बाजार मयादा लैरिबा विशाल मेगा मार्ट असि मियाम चोना तिनबा मफम अमा ओइरे निगोल चकौबा कुमै मयागी आकी अमोगा मरि लैनबा फिरोल सिंग लैबा लाकपा मियोय सिंगना अयुक पुंग मपंदगे नुबिदांग फाउबा चिकना चाइनाबा ngamdana तिले मणिपुर सरकार कोविड-19 लैचत असिदगी ngaktoknaba चेक्सिन थौरांगी थबक लौखटुना एसओपी ngakna चटननबा हौजिक होनरे मणिपुर पुलिस की माइकैदगेसु एसओपी थुगाइदुना थबक तौबा मियोयसिंगदगी फाइन थियनबगी थबक नुमित खुदिंगी लेप्तना चथरी मसिगी मथक्ति इमा कैथल सिंग हौजिक फाउबा फमनदुना लैरे पुनमक असि मियाम तिनबा मफमदा कोविड-19 लैचत छांदोकफम ओइरकनी हाइबदगी चेक्सिन थौरांगी थबक लौखटपनी सिंगमैरों अमसुंग कगवा बाजार की मनिंगदा लैरिबा विशाल मेगा मार्ट अनि असिदा मियाम चोना तिनफम ओइरिबा असि मणिपुर सरकार की मरी लैनबा अथॉरिटी की मियंग चंगफम थोकले मधु नत्रबदी कोविड-19 की एसओपी थुगाइना पोट लैबा अमदि जोनबगी थबक विशाल मेगा मार्ट अनि असिदा लेप्तना चथरप तारबदी मफम अनि असिदागी कोविड-19 लाइचत असि पाक्सना संथोरकनबगी मरम ओइरगने सिटी पुलिस ना फाइन ओइना लुपा 15,500 चामा खंगतक्रे खोइरमबा कैथेल जरुकबगा कोरोना वायरस काउथोकबिगनु ओसी सुधीर सिटी पुलिस ना कोनबा इम्फाल की मफम सिंदा कोविड-19 की एसओपी थुगाइबगी थबक तौबा मियोसिंग फाइन थियनबगी थबक लेप्तना चथरकले ngasisu SOP thugai ba miyoi singdagi lupa 15,500 chama fine thiankhre aire pausi asida city police ki officer in charge oiriba inspector M Sudan phongdorakpagi matuk inade ningol sako ba komai naksalakpaga loinana haujik khoirambal kaithel da mi punbagi chang nongmanongmagi hengalakle miyamna khoirambal kaithel jarukpa matamda covid-19 laichat lei haibasi hege kauk thokpagum tawi maduna covid-19 ki SOP thugai daga pot leiba amadi chonbagi chang hengalake मधुना खोरंबल कैथेन द पोट लैबा अमदि जोनबगी थबक तौरिबसिंगना हेक जारिबा मखै कोविड-19 की एसओपी ngakna chatpiyo मियोइबना इंग्लिबा मखै हराव कुमै हाइबसि लैखिगनि हराव कुमै द लुपसिनदुना लैबगी मतम हौजि ओइद्रे मधुना कोविड-19 तगी ngakthoknarba मियोइ खुदिमकना इसा इसाना सेक्शन तौरंगी थबक लौखटपिनबसु मागना अपील तौखे मागना हाई इम्फाल मनुंग अमदि अकोइबा मफमसिंगदा सिटी पुलिसना एसपी इम्फाल वेस्ट के लमजिंग मखादा कोविड-19 एसओपी थोगाइबा मियोइसिंगी मथकदा लेप्तना ड्राइव चथकिगनि मधुना यामना कोहरंबन कैथेन जरकपा मतमदा कोविड-19 लाइचत लैरि हाइबसे निंगसिंग बिदुना लाइचत असे संदोकपा याबा थबक अमता तौबिगनु हेक जारिबा मखै एसओपी ngakna चटपियो हाइरे अतोप पाउ अमदना काक्सिंग द कोविड-19 सिकिबा मियोइ अमा हेल्थ डिपार्टमेंट ना कोविड-19 सिकिबा मिसिंगी मनुंगदा जानबिद्रे हौकिबा नवेम्बर 9 द काक्सिंग द लैरिबा जीवन हॉस्पिटल द लैंग चथरकिबा मियोइ अमा कोविड-19 ना मरम ओइदुना लैखिद्रे मियोइ असिगी ममिंग नावरेम इबोमचा सिंगा चाही उम्बुगा तरुक छोरबा काक्सिंग वाइरी सेनापति लेगाइदगिने लैखिद्रबा मियोइ असि नवेम्बर 9 की अयुक पुंग 2:42 ताबा मतमदा जीवन हॉस्पिटल दा एडमिट तौखे मियोइ असि कोविड-19 टेस्ट तौबा मतमदा पॉजिटिव ओइरे हाइबा कन्फर्म तौखे मियोइ असि थ्रोट कैंसर तौबा मरमना हॉस्पिटल असि की इंटेंसिव केयर रूम दा पुसिनदुना लैकनखि अदुबो लैकनबा ngamdana लैखिदे लैखिद्रबा मियोइ असि कोविड-19 ना मरम ओइदुना लैखिदबनी हाइबगी ऑफिशियल ओइबा जेरोल अमसो नुमित असिमक्तदा एडिशनल डिप्यूटी कमिश्नर काक्सिंगना जेरोल अमसो थोक्तुना मणिपुर सरकार की स्टाफ ऑफिसर टू चीफ सेक्रेटरी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस डीजीपी प्रिंसिपल हेल्थ टी रंजित सिंह आईएएस नोडल ऑफिसर काक्सिंग डिस्ट्रिक्ट डिप्यूटी कमिश्नर काक्सिंग एसपी काक्सिंग सीएमओ काक्सिंग मेडिकल सुपरिटेंडेंट जीवन हॉस्पिटल काक्सिंग अमदे लैखिद्रबगी इमुंग मनुंगदा कॉपी टू तौदुना खंगनखे यामना अंगकपा अम ओइरिबदी कोविड-19 ना मियोइ असि लैखिद्रे हाइबा मयक सेंगना खंगखरबसु मणिपुर सरकार की हेल्थ डिपार्टमेंट की एडिशनल डायरेक्टर अमदे स्पोक पर्सन ओइरिबा डॉक्टर खोइरोम सासी कुमार मंगांगना नुमित खुदिंग की मणिपुर दा कोविड-19 ना पॉजिटिव ओइबा सिखिबा अमदे डिस्चार्ज तौखिबा मिगी मसिंग मयक सेंगना ताक्तुना प्रेस रिलीज थोकु मतमदा काक्सिंग जीवन हॉस्पिटल दा कोविड-19 ना मरम ओइदुना लैखिद्रबा मियोइ असि मणिपुर दा कोविड-19 लाइचत ना मरम ओइदुना सिखिबा मियोइ सिंग मनुंगदा चलक्तबा असिने डॉक्टर खोइरोम सासी कुमार मंगांग एडिशनल डायरेक्टर एंड स्पोक पर्सन हेल्थ डिपार्टमेंट मणिपुर
Manipur Sarkar ki COVID-19 Common Control Room na November 8 ki numidang pung mga taba matamda press release number 229 da su numit adu da pung kun mari ki manung da COVID-19 na Sija Hospital da sahihum pumapansura ba Impal West da ginupi amakak laikide. November 8 phawda Manipur da COVID-19 laikida bam yoi chamaga mafudara nipan khaktani haina mayeksing na iraga thadorakhe. Masida ngakliba di Kaksing Jiban Hospital da COVID-19 na marap oiduna sikiba miyoy adu karigidamakta Manipur Sarkar ki Health Department na COVID-19 na sikiba misinggi manungda haujuk phawa chalanribanu aibesine. Hiram asigi matangda Health Department ki Director oiriba Dr. K. Rajo amadi COVID-19 Common Control Room ki asoiba yamna chawna leibagi pami tare. Matau karam Health Department Manipur ki spokesperson oiriba Dr. Khoirom Sashi Kumar Mangangna Jimal Jiban Hospital Kaksing da COVID-19 na maram oiduna laikidaba miyoy aduba ngasi phawa da COVID-19 na sikiba misinggi manungda chalandana thamliba asi karigino haiba adugi maram mayeksing na lebak miyam da khangan phamthoki aire. Nagalamaromda ngarang ahing loan na law yaithokre. Ngarang ahing Thoubal District ki manung chanda leiba lamding ki lokol amada masakang da bamiyoy karana khawdok na thamba law sangam amagi manungda lawsel amagi saruk lona yairaga pukre ana lamding Educated Welfare Association lewana aire. Lewa ki chairwal asina airibadi khawdok na thamba law sangam amagi manungda lawsel amagi saruk ngarang ahing law yairaga pukhiba lawpu asigi maming Laisram Khoibi Singh kawe. Wangjing Khaba Khok Laikai dagini thamoi sokpa thaudok asi Lewa Thoubal District na yamna kanna janingdaba phongthokle. Mamang chahidasu tampaki lofong kharadasu phawai mai thadoktuna manghanbagi thaudok laikhe. Asigumba lonna numidang da law yaithoknaga pukhiba amade phawai mai thadoktuna manghanbagi thabak chathabak kaya asina lawmi singgi wakhal laita andre. Maramaduna Thoubal District Police ki maikedi ki asigumba thaudok asi thoktanaba thabak lakhutpina basu Lewa gi maikedi ki appeal tawrakle. Chanabagi pau amada IPL final da ngasi Mumbai ke Delhi ka thengnagani. Indian Premier League Cricket ke final da ngasi Delhi Capital ga Mumbai Indians ki India ga numidang pung tarit makai da Dubai da thengnagani. Mumbai India asi hanaga champion ni aire. CM na lupa lag yang khai khusin nakre. Manipur ki maming lairaba football club ani haibadi Trau amadi nerakwa team na Indian Super League da state asigi mahut chinduna saruk yaga duriba asigi damakta Chief Minister N Biren na Sarkar ki maikedi ki ngasi lupa lag yang kai khusin nakre. Ngasi CM office da pangthokiba achamba thauram amada thengpang senpham adu khusin nakhiba adu da Sports Minister Latfau Hokipsu saruk yaki. Si Minister amadi Sports Minister gi maikedi ki Trau amadi Neroka Football Club na mai paktuna lamdam asigi mingchat purakpo oirasanu aina pungning thawatke. Cabinet mifam pangthokre. Ngasi ayuk Chief Minister N Biren na chair logduna State Cabinet mifam pangthokre. Mifam adu da Cabinet Minister Singh Chuna saruk yaki. Mifam adu da maruk oina khannakiba wafam singdi Autonomous District Council ADC gi mikal pangthoknaba hunnaba amadi hauzik hangduna leiripa Manipur Public Service Commission MPSC ki chairman amadi member sing nauna khanbagi wafam singna maruk oina khannaki aire. Imphal More lambi matam kaktaba ban chatharagani committee. Imphal More lambi yauna ICB bypass road ki lambi pakthok chawthok ki madangda lamgi compensation piriba adu chumra lanbra aibage spot inquiry ama tha asigi chacha taramari phawbage manungda dabidrapadi mathang ki numit November gi chacha taramanga dagi Imphal More lambi matam kaktana ban jatharagani. Wafamasi More Ward number 9 Langnom Bank Dalaiba Indo Myanmar Asian Highway 1 affected committee Tengnopal District Office da pangthokpa pauge mifam amada committee asigi chairman Thanglam Tawthangna phongdokibane. Magna makata na phongdokibada tha asigi ahumda Tengnopal DC masa yauna ICP bypass road da yung kaya amatak thoki. Nubit adu da al oirabi nupi amagi jomsu takhaipada yawkibaga loinana nupi aduba angang macha amakumna kaphankiba adu papugada bathabakne. Laigaki tawpham thokpani haiba taragasu machi mana yenglaga thabak tawgadabani. Magna haiki Jum kaya thuai khiba adu DC amadi ningthau singga janaduna chathakibani aibasi jumsige patadar sing asi ningthau singgi right leibra natagana DC ki right leibra aina hangladuna lamkang village lagi ICP bypass road phauba asida aranba thawang chathare masi practical jawdana table de oina thabak torokpadagi thorokpani. Thabak tawbada chumna tawba adu committee na pame atoba miyoisingna aikhoige Manipur asi corruption pambagi mahungda uhanbagi thawang janingde. Hiram asigi matangda committee asigi apunba mifam ama pangthoktuna warep lawkhre madude Tengnopal District ki manungda chokliba lam amade jum ingkhol singda chokliba asi mapu singda ADB gi makhada phangpham thokpat lam gi pak sawba khangdoklaga phangangadabani loina lamkang de jum kai leitaba lam taruk Tengnopal da jum taraga nithoi
Lokchau de jum mari amadi ICP bypass road ta su jum sok tana compensation loina pire hariba thong asi corruption tawbigi khudam amane hariba jum leitana compensation lauthokiba asigi khudam changdam piba ngamgare maramatuna tha asigi taramari phawbagi manungda lainga ki maikai digi compensation ki sanpam jing asi jumrat lanbra haibadu yengchin daba taragade mathangi nomit saijat taramanga dagi imphal more lambida matam kaktaba ban chathargani ainasu makna makhatana phongdokhe aroibada content sing asigi maro iba pau khara asi pau damjariba Manipur Local News YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbire punamuk pathaga chari loinana channel asina adum da kanarabadi subscribe like and share tawba kawigunu punamuk pu amukana thaga chari